Governu hahú reforsa koordenasaun entre ministériu sira, hodi halo preparasaun ba Simeira ASEAN 2029 iha Timor-Leste. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, kinta ne'e halo primeira reuniaun Komité Ezekutivu atu reforsa koordenasaun entre ministériu sira ba preparasaun Timor-Leste nian ba prezidénsia ASEAN tinan 2029. Ministru Benito dos Santos Freitas hateten reuniaun ne'e aborda preparasaun no dezafiu iha setór estratéjiku sira, liuliu infraestrutura, seguransa, diplomasia no komunikasaun, atu garante Timor-Leste prontu ba Simeira ASEAN. Ohin, dia 16 de julho 2026, iha primeira reuniaun Komité Ezekutivu kona-ba Konsellu Nasionál Prezidénsia ba ASEAN nian, ne'ebé ke ita prepara i tuir rezolusaun governu nian númeru 12 2026, ne'ebé ke fó kbiit ba Ministériu, Ministériu dos Negósius Estranjeirus, iha pontu 5, ita reuniaun iha ne'e atu debate aprezentasaun hosi Diretór Jerál Asuntus ASEAN nian, kona-ba kada setór nia preparasaun, nia dezafius ne'ebé ke to'o mai ne'e. Ida-ne'e importante tebetebes, ita atu konsolida kooperasaun liuliu kona-ba koordenasaun interministeriál. Interministeriál importante, ohin ita haree parte ida importante tebes mak instalasoens, infraestruturas, i depois kona-ba polítika no seguransa nian, diplomasia no komunikasaun, i mós área sira importante tebes. Ne'ebé ha'u hanoin katak iha debate ida-ne'e fó hanoin ba ita, i ita liuhosi Ministériu dos Negósius Estranjeirus, prinsipalmente Gabinete i Vise-Ministru Asuntus ASEAN, liuhosi Diresaun Jerál Asuntus ASEAN, halo preparasaun ne'ebé ke integradu tebetebes ba kada komponente. Aleinde ne'e, governu mós fó prioridade ba dezenvolvimentu infraestrutura ne'ebé sei suporta eventu ASEAN ne'e. Projetu sira ne'ebé sai prioridade inklui Sentru Konvensaun Internasionál, otél sira no dezenvolvimentu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Setór infraestrutura, ita-boot sira ohin akompaña iha debate ne'e, iha prezensa Ministru das Obras Públicas, iha mós ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Ekonómikus, ne'ebé koordena hotu mós ba parte infraestrutura, ho konfiansa hosi Xefe do Governu. Ha'u hanoin katak parte barak ohin ko'alia daudaun kona-ba hotéis, prinsipalmente Centro das Convenções Internacionais, ohin mós Ministru Transportes e Telecomunicações informa kona-ba estatutu ka prosesu kona-ba dezenvolvimentu ita-nia aeroportu iha Dili. Ha'u hanoin katak ida-ne'e preparasaun hotu ne'ebé ke ita sei hakat ona ba. No entantu, ita daqui to'o 2029, sei iha 2 anos e meio, ne'ebé ezijénsia sira-ne'e hotu ita ho enkontru sira-ne'e atu bele fó mai ita efikásia, efisiénsia ita-nia koordenasaun institusionál, bele garante implementasaun obras prinsipais ba ne'ebé ke nesesárias ba implementasaun prezidénsia Timor-Leste ba ASEAN nian. Klaru ke ohin ita diskute asuntus téknikus, prátikus, liuliu kona-ba, por ezemplu, Ministériu das Finansas, Vise-Ministru nian hato'o ona kona nesesidade koordenasaun ba akizisaun de ekipamentus wainhira ita prezide. Saida mak ita presiza tenke halo antes. Depois kona-ba infraestruturas, Ministru Obras Públikas mós husu ke atividades ne'e la'o de'it iha kapitál ka, keta la'o iha distritu, fatin ruma ne'ebé ke presiza atensaun espesiál, ne'e, atu bele tau matan mós. Komité ne'e lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun atu koordena, monitoriza no superviziona preparasaun ba prezidénsia ASEAN. Fó hanoin fali katak iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11, iha Kuala Lumpur, Malázia, no tuir planu iha tinan 2029, Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Simeira ASEAN. Adriano Verdial, Adérito Ximenes, GMN.